Once again, there will be a 5-minute Q&A session after this presentation. Feel free to send your questions in the Q&A feature, not the chat feature, as we might not be able to see it. Let's give Kunge, San, and Layla a warm welcome as they share their perspectives on building successful careers and thriving in today's dynamic workplace, especially at Travel and Leisure Co. Thank you so much. Can you hear me okay? Just a bit of a sound check. Yes. Wonderful, wonderful. Welcome, everyone. Thank you so much for your time today. Okay, so as we know, Travel and Leisure Co., our mission is we put the world on vacation. So we are the world's leading membership and travel company and provide more than 6 million vacations to travelers every year, okay? So we'll go through now a bit about our portfolio and our brand architecture, just to give you an understanding of how the vacation ownership portfolio looks, and our trusted brands with a combined of 270 plus resorts worldwide. So just having a look here at our brand architecture, we've got our vacation ownership as well as our travel and membership. Now, vacation ownership, for anyone that isn't familiar, I always explain it like a gym membership, but for holidays. So people buy time in our club that they can use anywhere around the world as long as they've got that time available. So under Travel and Leisure, so Travel and Leisure is the big parent company. And under that portfolio, we've got Club Wyndham, Worldmark by Wyndham, Margaritaville Vacation Club, and Sports Illustrated Resorts, as well as our owner Upscale, which is our Accor Vacation Club. Our travel and membership, so our exchange programs are RCI, and then we also have our magazine publications, which is Travel and Leisure Go and Travel and Leisure Clubs. And then we also have our licensing, which is Lifestyle, Travel and Leisure Magazine, and our Travel and Leisure Shop. So I'll pop on a short video now just to explain a little bit more about who we are as an organization. And please let me know if you can't hear it. Layla, I don't think we're able to see the video or your presentation. You can't see it? Yes. Okay, thank you. I'll just try again. Sorry. I do work in travel and HR, not in IT. Sorry. My sincere apologies. Let me try again as to why that's not sharing. I'll just check my audio. Sorry about that. You can see it now? Yes. Try my... Can you hear that? Yes. Okay, let me just start that again. My apologies. Okay, let's try again. Okay.
study. So just moving along. So in our Asia Pacific region, we have approximately 6,000 staff across 13 countries and 5 corporate offices. So as you can see, Tokyo, Japan, Shanghai, China, Clark, Philippines, Singapore, and Gold Coast, Australia. We are recognized by some global publications, like Forbes as World's Best Employer. We received the Gallup Exceptional Workplace Award in 2023. And one that we're most proud of is Best Companies to Work For in Asia in 2024 by HR Asia. So that was something that we're very proud of, as well as an inclusive workplace in 2022. So I'll pop on another video now. This is our President and Managing Director of International Operations. His name is Barry Robinson. And it's just to give you a bit of insight regarding our Asia Pacific history that spans over 20 years. Thank you, and it's great to be here. I first started with the company as CEO in 2003. And from those early beginnings, we've seen some tremendous growth. Club Wyndham South Pacific started in the year 2000. Its first resort location was Fiji on Denarau Island. Then we added Golden Beach on the Sunshine Coast in Queensland, Australia. Soon after that, we added a brand new purpose-built resort at Kirra Beach on Australia's Gold Coast. It's a stunning resort in a beautiful location and has always been very popular among our owner base. From there, we continued to grow. We added resorts across Australia and New Zealand. We added our first urban location in Sydney in the year 2006, and then opened a resort in the CBD of Melbourne as well. Over the years, we've also added 2, 3 and 4 bedroom grand and presidential suites to many of our locations. So our accommodation choices improved as the years went by. Now we truly became an international club in 2015 when we added our first resort in Phuket, Thailand. It was exciting to see our first Asian property. And from there we added further international locations in Germany, Italy, France, Bali, Indonesia, Japan, and Hawaii. We really have become an international club, not just a South Pacific club. Today, we have over 50 resort locations and close to 60,000 owners. And recently, we introduced over 100 free resort activities for our owners to enjoy. Over the years, we've seen significant growth and made enhancements to our club experience. But aside from leading the company, I have enjoyed experiencing our product on a personal level. I am an owner myself. My family and I love our ownership and the many fantastic memories that have been created at our club resorts. It has completely transformed the way we holiday for the better. Okay, moving on. So these are some of our clubs. We've got, as Barry mentioned, 24 years experience, and we are the leading developer and manager of the vacation ownerships in Asia Pacific. We've got over more than 100,000 owners across the 3 memberships. Okay, so Club Wyndham South Pacific, Club Wyndham Asia, and then recently acquired the Accor Vacation Club back in March. Okay, and as I mentioned earlier, thousands of exchange options are available through our partnered agreements. This is just a showcase where our properties are located around Australia. As you can see, some of the highlighted areas, we've got properties in Germany, France and Italy, as well as Indonesia, Japan, Hawaii, and New Zealand. Just to go through, I won't go through the whole list, but these are all of our different club properties. As you can see, there's quite a lot.
And then if we could just highlight some of the key properties here in Australia, as you can see, Club Wyndham Melbourne, we've got the AVC, so Accor Vacation Club in Palm Cove. We've got the Novotel in Krakenbach Resort and Spa, the Accor Vacation Club in Peppers Manly and Surfers Paradise, Club Wyndham, and then Club Wyndham in Airlie Beach. And I'm sure all of us would love to try out and explore these amazing properties. If we have a look at Fiji and New Zealand, these are some of our highlighted properties. Rotorua, we've got Denarau Island in Fiji, which looks amazing. We've got Puka Park in New Zealand. We've also got St. Moritz in New Zealand and Wanaka. They're all lovely properties there. Okay, club properties in Japan. As you can see, we've got Nagano, we've got properties in Sapporo and resorts in Atami, I should say. Now, in Thailand, we also have quite a few properties as well. We've got Sea Pearl Phuket, we've got Kalim Bay, we've got our Zenmaya Oceanfront Phuket, as well as our Club Wyndham Sea Pearl and our Club Wyndham in Phuket as well. Also club properties in Indonesia. So we've expanded our portfolio tremendously. So as you can see, we've got resorts in Bali, Jakarta, and Jiva. All right, so moving along to the fun part. So as a leader in the vacation industry, travel and leisure is positioned proactively to contribute to advancements among leading and environmental and social economic issues that impact our destinations around the world. And this could mean anything from climate change, water scarcity, to youth unemployment, and to human trafficking. We do pride ourselves in understanding the culture and inclusion and diversity, and making sure that we are enhancing our performance and our ability to serve customers. We're also quite passionate about philanthropy and ethical and human rights. So here at Travel and Leisure Co, we believe that if you're less likely to have an injury, if you're looking after your physical health, your mental health, your financial health, and this is why we have all these different I guess you can call them diversity resource groups that we have available. So Be Well is one of them. We also have Wishes by Wyndham, which is a great opportunity for employees to join if they're quite philanthropic and love to donate to localized charities. We also have our Pride Diversity Resource Group and our Women in Travel. So we do believe in fostering a healthy and safe inclusive environment for all. And these are just some of the highlights that our resources, our diversity resource groups have. And so just moving along on that, we also have our First Nations working group. And as you can see, our diversity resources here are being showcased in Asia. So putting the world on vacation has its benefits, and I'll quickly touch on the employee benefits. So we also have annual leave, public holidays, birthday leave, military leave, maternity leave, paternity leave, childcare leave, compassionate leave, congratulatory leave, refreshment leave, and training leave. We also have added stuff here in Australia. We have our health, life, and accident insurance, our employee assistance program, our service awards credits. We have an amazing referral program. We also have a 2 free night stay post your probation, President's Club, which I'll touch on that shortly, our employee discounts on Wyndham hotels and resorts, and tuition sponsorship. So you are eligible for the tuition sponsorship after 9 months, as long as it's in line with your career. So I'll pop on a short video now, very quickly, of our President's Club.
Okay, so if you want to get to the President's Club, they do select the top performers in the company every year, and they reward them with an amazing vacation for 5 days, partners included. So I'm going to hand over to my colleague, Punong, who will present this presentation in Thai. Thank you. สวัสดีค่ะขอสวัสดีนะคะแขกผู้มีเกียรติแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะที่มาในงานของ Virtual Career Fair นะคะขอแนะนำตัวอีกครั้งนะคะพี่น้องนะคะ HR Manager นะคะในส่วนของ Travel and Leisure นะคะเมื่อกี้คุณไลลานะคะได้พรีเซนต์ไปแล้วในส่วนของภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่น้องจะมาพรีเซนต์ในส่วนภาษาไทยนะคะให้น้องๆได้เข้าใจในส่วนของ Travel and Leisure มากขึ้นนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะโอเคค่ะนะคะมิชชั่น our mission หรือว่าพันธกิจของเรานะคะ we put the world on vacation นั่นความหมายก็คือเราจะทำให้ทุกคนนะคะได้พักผ่อนได้ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ได้สนุกสนานในช่วงของวันหยุดนั่นคือคอนเซปต์ของ travel and leisure นะคะเรามาดูกันค่ะในส่วนของ travel and leisure นะคะจริงๆแล้วบริษัทของเรานะคะมีการแยกนะคะมีการแยกธุรกิจนะคะเป็น3 business ด้วยกันนะคะ business แรก business unit แรกเรียกว่า vacation ownership หรือว่าเป็นในส่วนของ Vacation Club นั่นเองนะคะซึ่งจะมีในส่วนของ Club Windham แล้วก็มี Worldmark by Windham นะคะซึ่งในส่วนของ Vacation Ownership นะคะเป็นธุรกิจในการขายtime share หรือว่า Vacation Ownership นั่นเองนะคะในส่วนของ Sport Illustration แล้วก็อยู่ตรงกลางในส่วนของ Owner Own Experience นะคะตัวนี้จะเป็น Club นะคะในเอเชียยังไม่มีนะคะจะเป็นในส่วนของ USA นะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะ Own Upscale เป็นส่วนของ Accor Vacation Club นะคะเป็น Club ที่ทาง Travel and Leisure นะคะได้ Take Over มานะคะปีนี้นะคะซึ่งในส่วนของ Accor Vacation Club เรามีทั่วนะคะในส่วนของ South Pacific แล้วก็ในส่วนของตลาดเอเชียนะคะเพิ่งมีจะมีนะคะของอินโดนีเซียนะคะเป็นประเทศแรกซึ่งคาดว่า Accor Vacation Club นะคะของเราจะ expand ต่อไปในส่วนของไทยแลนด์น่าจะเป็นต้นปีหน้านะคะนั่นก็คือตามแผนนะคะในช่วงต่อไปในของ Travel and Membership นะคะในส่วนของตัว Exchange Program เราเรียกว่าจะมีRCI นะคะ Exchange Program คืออะไรพี่น้อง Exchange Program เป็นในส่วนของVacation Club เหมือนกันนะคะแต่ว่าในส่วนของ Exchange Program จะมีโรงแรมนะคะที่อาจจะมีความหลากหลายกว่านะคะแล้วก็มีวาไรตี้ให้ลูกค้าได้เลือกมากกว่าสมมุติเราเป็นโอนเนอร์ของคลับวินแดมเอเชียนะคะเราก็สามารถเข้ามาในส่วนของ Exchange Program ได้ซึ่งในส่วนของ RCI อาจจะมีโรงแรมอื่นนะคะที่นอกเหนือจากคลับวินแดมอาจจะเป็น Hilton Vacation Club อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือในส่วนของโอนเนอร์นะคะสามารถเข้าพักได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะต้องใช้แต้มนะคะในการเข้าพักเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมการเข้าพักแค่นั้นเองนะคะในส่วนของอีกตัวหนึ่งในส่วนของ Travel and Membership หรือว่า Travel Go นะคะจะเป็นส่วนของให้คำปรึกษาด้านการท่องเที่ยวนะคะเหมือนกับในส่วนของ Travel and Leisure Club นะคะสุดท้ายค่ะมาดูส่วนของ Licensing นะคะ Licensing จะเป็นในส่วนของ Lifestyle นะคะซึ่งจะมี Travel and Leisure นะคะเป็นแมกกาซีนการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ในส่วนของ Travel and Leisure Shop นะคะเรามีขายของด้วยนะคะเป็นช้อปปิ้งออนไลน์นะคะนี่คือ overall ภาพรวมทั้งหมดของ Travel and Leisure นะคะโอเคนะคะในส่วนของพนักงานนะคะตอนนี้เรามี6,000 นะคะ 6,000 กว่าคนแล้วในส่วนของพนักงานมีมากกว่า13 ประเทศแล้วก็มี5 corporate office ด้วยกันนะคะมีที่ไหนบ้างนะคะมีที่เซี่ยงไฮ้นะคะที่จีนนะคะมีคลาร์กฟิลิปปินส์นะคะมีสิงคโปร์มีโตเกียวแล้วก็มีที่โกโคสออสเตรเลียคือพี่น้องอยู่เมืองไทยนะคะคุณเลลาก็จะอยู่ที่โกโคสออสเตรเลียนะคะออฟฟิศของเราจะเวอร์ไวนิดนึงนะคะ achievement ของเรานะคะตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปี 2024 มีอะไรบ้างนะคะเรามีเดี๋ยวยกตัวอย่างนะคะเป็น best place to work นะคะในปี 2022 นะคะสำหรับ LGBTQ แล้วก็ equality นะคะแล้วก็เป็น top employer ของปีนี้นะคะ 2024 แล้วก็ใหม่ล่าสุดนะคะเราเป็น HR Asia Best Company to Work for in Asia ในปี 2024 นะคะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นachievement เป็น award ที่เราเพิ่งได้รับนะคะสำหรับ
ประเทศจีนนะคะเราได้ที่แรกนะคะได้ของอินโดนีเซียประเทศที่สองนะคะที่สามก็จะเป็นในส่วนของคลาฟิลิปปินส์แล้วก็สุดท้ายนะคะไทยแลนด์ของเราก็ได้เอเชียBest Company to Work for นะคะในเดือน September ที่เราเพิ่งไปรับรางวัลมาที่ไอคอนสยามนั่นเองนะคะโอเคในส่วนของคลับเมื่อกี้คุณเลลาได้เมนชั่นไปแล้วนะคะว่าเรามี3คลับด้วยกันนะคะที่สำคัญก็จะมีคลับ Windham South Pacific นะคะเป็นคลับ Windham Asia แล้วก็ Accor Vacation Club ซึ่งมีมากกว่า 100,000 โอนเนอร์นะคะแล้วก็มีนะคะรีสอร์ทมากถึง80 คลับ property นะคะเราเป็นคลับvacation club ก็จริงนะคะในขณะเดียวกันเราก็มีในส่วนของ resort operation ด้วยนะคะที่เราบริหารในส่วนของ Asia Pacific แล้วก็ขยายมาในส่วนของตลาดเอเชียมากขึ้นนะคะเราสามารถบอกได้ว่าเราเป็น the largest vacation ownership in the world นะคะนั่นก็คือในส่วนของคลับ Windham ที่เรามีนะคะทั่วโลกนะคะเราเป็นvacation ownership ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะดูจากออกชาร์ตตัวนี้ได้แล้วก็นี่คือจำนวนของโรงแรมนะคะที่เราบริหารจัดการนะคะที่เรามีอยู่นะคะมีที่ไหนบ้างพี่น้องมีที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ฟิจินะคะมีที่US นะคะแล้วก็มีเจแปนก็จะเป็นประเทศใหม่นะคะที่เราได้มานะคะแล้วก็ประเทศถัดไปก็น่าจะเป็นในส่วนของเกาหลีนะคะมีที่ไทยนะคะยุโรปมีไหมพี่น้องมีด้วยแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าในส่วนของตลาดเอเชียนะคะมีที่อิตาลีเยอรมนีฝรั่งเศสนะคะมีเหมือนกันนะคะโอเคตัวนี้จะเป็นในส่วนของรูปถ่ายนะคะเป็น property guideline นะคะเป็นรูปคร่าวๆนะคะว่าในคลับ property ของแต่ละประเทศนะคะมีที่ไหนบ้างอันนี้ก็จะเป็นรูปของที่ออสเตรเลียนะคะมีที่ Surface Paradise นะคะมีที่ไหนอีกมีที่คลับ Windham นะคะเมลเบิร์นนะคะในตัวอย่างพี่น้องจะยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะมีที่ฟิจินิวซีแลนด์นะคะมีที่เมอร์เคียวปูราปาร์คนะคะไอคอ Vacation Club นะคะที่นิวซีแลนด์นะคะแล้วก็คลับวินเดมที่นิวซีแลนด์เหมือนกันนะคะที่ญี่ปุ่นนะคะคลับ property นะคะก็จะมีในส่วนของนากุโนะนะคะแล้วก็อุนจุกุนะคะไทยแลนด์นะคะไทยแลนด์ของเรามีภูเก็ตจะมี3ที่นะคะวินเดมซีเพอร์วินเดมแกรนด์เซนมายาแล้วก็จะมีวินเดมปรานบุรีที่หัวหินด้วยเหมือนกันนะคะอินโดนีเซียจะมีคาซาบลังกานะคะที่จาการ์ตานะคะแล้วก็จะมีในส่วนของคาซาบลังกาที่จาการ์ตาแล้วก็จะมีของจีว่านะคะที่บาหลีอินโดนีเซียนะคะนอกจากในส่วนของ business ที่เรารันไปแล้วนะคะเรายังแคร์ในส่วนของพวกenvironment แล้วก็สังคมนะคะโดยภาพรวมด้วยนะคะซึ่งเรามีโปรแกรม inclusion and diversity คือ culture ของ Windham นะคะเราไม่ได้ just people เพราะว่า first conversation หรือว่า first impression นะคะมาทำงานกับเราก็จะได้ environment การทำงานที่ดีนะคะแล้วก็เราสนับสนุนในส่วนของ environmental sustainability ก็คือเรื่องของenvironment นะคะมีความยั่งยืนนะคะแล้วก็เรื่องของสิทธิมนุษยชนด้วยนะคะเรามาดูกันค่ะว่าในส่วนของโปรแกรมของ Travel and Leisure Co นะคะเมนหลักนะคะมีอะไรบ้างTravel Green ก็จะเป็นในส่วนของรักสิ่งแวดล้อมนะคะเราเรียกว่า Travel Green นะคะ Reduce Reuse Recycle นะคะได้หมดเลยนะคะในส่วนของ Travel Green นะคะ Pride จะเป็นในส่วนของเรื่องของการ recruit หรือว่าลูกค้าของเรานะคะไม่ใช่เฉพาะชายรักชายหญิงรักหญิงนะคะเรา Open นะคะในส่วนของ Pride นะคะเพศที่3นะคะพี่น้องหนูชายรักชายหนูหญิงรักหญิงรับไหมก็ไม่เกี่ยวนะคะการทำงานกับWindhamเรื่องของเพศนะคะเชื้อชาติศาสนาสีผิวไม่ได้มีผลต่อการรีคูทของเรานะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง WIT เราเรียกว่า Women in Travel นะคะสิทธิของผู้หญิงนะคะเท่าเทียมกับผู้ชายนะคะไม่ได้แปลว่า CEO จะต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นนะคะผู้หญิงนะคะก็มีสิทธิเท่าเทียมกับผู้ชายทำงานเท่ากันนะคะตำแหน่งเดียวกันนะคะเงินเดือนเท่ากันนั่นคือความเท่าเทียมกันนะคะสมัยนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของ Be Well นะคะทำงานกับWindhamนะคะต้องแข็งแรงด้วยนะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะคะซึ่งใน Be Well นะคะเราจะมี4ฟิตเนสด้วยกันนะคะที่พนักงานของWindhamนะคะจะต้อง cover หมดนะคะนั่นคือเรื่องของ financial fitness นะคะเรื่องของบริหารการเงินดี
ทำงานเข้มแข็งนะคะ emotional fitness นะคะแล้วก็ mental นะคะแล้วก็health fitness นะคะเรื่องของสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุดท้ายเรียกว่า physical fitness นะคะเราต้องมีความมั่นใจนะคะในตัวที่ในสิ่งที่เราเป็นนะคะเราอยากเอาปมด้อยนะคะมาทำให้การทำงานของเรานะคะไม่มีประสิทธิภาพนะคะนั่นคือ be well นะคะการทำงานที่เข้มแข็งนะคะจากภายในสู่ภายนอกนะคะแล้วก็อันสุดท้ายนะคะเป็น Wish by Windem เป็นโปรแกรมนะคะที่เราช่วย support community ต่างๆนะคะsupport community ต่างๆอาจจะเป็นในส่วนของบ้านเด็กนะคะตอนนี้ที่เราสนับสนุนอยู่ตัวอย่างก็จะมีอยู่นะคะเป็นบ้านเด็กนะคะสำหรับน้องๆนะคะที่ไม่มีพ่อแม่นะคะหรือว่าพ่อแม่แยกทางกันพ่อแม่ติดคุกหรือว่าเด็กหรือว่าน้องๆนะคะที่โดนทารุณกรรมต่างๆนะคะตอนนี้เราจะซัพพอร์ตในส่วนของ Charity Run แล้วก็ให้ทุนการศึกษาสำหรับน้องๆด้วยนะคะเดี๋ยวตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Be Well นะคะที่เราจัดให้กับพนักงานนะคะมีจัดเป็นคลาสไทยบ็อกซิ่งนะคะมี Charity Run นะคะมีฉีดวัคซีนฟรีให้กับพนักงานนะคะแล้วก็มีตรวจสุขภาพประจำปีให้นะคะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่องของความเท่าเทียมกันนะคะแล้วก็ความแตกต่างนะคะอันนี้จะมีชุดของประเทศอินโดนีเซียด้วยนะคะจะเป็นInternational Women Day นะคะแล้วก็มีการ celebrate Pride Month ก็จะมีการเล่นเกมนะคะแล้วก็จัดdecoration ต่างๆนะคะให้กับพนักงานได้ร่วมสนุกกันนะคะนั่นคือเรื่องของ diversity group นะคะทำงานกับTravel and Leisure Go มาดูค่ะน้องๆว่าในส่วนของ Employee Benefit นะคะน้องๆจะได้อะไรบ้างนะคะตัวนี้จะเป็น leave ต่างๆนะคะเชื่อว่าบริษัททุกบริษัทก็มีอยู่แล้วในส่วนของพักร้อนนะคะ Public Holiday ที่สำคัญเรามี Birthday Leave ให้ด้วยนะคะปีหนึ่งมี1 วันนะคะน้องๆสามารถใช้ได้14 วันล่วงหน้าแล้วก็14 วันย้อนหลังนะคะลาทหารไปกินทหารได้นะคะลาคลอดลาเป็นคุณพ่อได้นะคะแล้วก็ลาไปเทรนนิ่งนะคะลาไปแต่งงานได้เหมือนกันนั่นคือ employee benefit ของเรานะคะมีอีกนะคะเมื่อกี้คุณไลลาได้พูดไปแล้วนะคะในส่วนของ President Club สำหรับเซลล์นะคะที่ทำยอดถึง target ตามที่ minimum ที่ทางบริษัทจัดไว้นะคะเราก็จะมีเป็นเที่ยวฟรีให้นะคะแล้วก็พาพาร์ทเนอร์ไปได้ด้วย1 คนนะคะไม่ต้องจ่ายอะไรเลยค่ะค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักบริษัทจัดให้นะคะสำหรับ President Club นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งมอTalent Like You จะเป็น referral โปรแกรมนะคะที่มาทำงานกับ Windem นะคะก็จะมีreferral นะคะเป็น pocket money จ่ายให้นะคะให้เข้ากับ payroll ผ่านโปรแล้วนะคะเรามี 2 free night benefit สามารถเข้าพักในเครือ Windem ได้นะคะ2 คืนนะคะไม่เกี่ยวว่ามากี่คน max ที่5 คนนะคะ1 ห้องนะคะ2 คืนนะมาพักได้นะคะแล้วก็Windem นะคะจะมีในส่วนของ employee discount ให้สำหรับพนักงานด้วยนะคะโอเคค่ะในส่วนของ Employee Grow นะคะเรามี Destination U นะคะเป็นโปรแกรมที่พนักงานนะคะเข้าใหม่นะคะเป็นพนักงานประจำหรือว่าพนักงานที่อยู่แล้วนะคะสามารถเข้าไปเรียนรู้แล้วก็พัฒนาในส่วนของความรู้เพิ่มเติมของเราได้ตลอดเลยนะคะขอบคุณมากค่ะจบแล้วนะคะมี Q&A นะคะสามารถสอบถามได้ค่ะสวัสดีค่ะ ไปหรือเปล่า วันนี้ตอบคำถามจะเป็นพี่น้องใช่ไหมคะมีพี่น้องมีคุณไลลาแล้วก็เดี๋ยวจะมีทรีสนะคะคุณแพทริเซียจะมาช่วยตอบด้วยค่ะได้ค่ะงั้นหนูขออนุญาตขอถามคำถามเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะ ได้ค่ะได้ Let's go to the first question. How is Travel and Leisure Co. positioning itself to stay competitive in the leisure travel market over the next few years, especially with rapid change in the global economy? Leila, I think you are muted. Yes. Am I unmuted now? Great. So I think with as I mentioned in the chat, we've been making some really interesting strategic partnerships and acquisitions. So recently we acquired the Sports Illustrated brand in the US, and we've recently acquired the Core Vacation Club in March. So I think with aligning ourselves with great brands, we are positioning ourselves in a really good
situation to continue our growth. And we've seen that even in our Asia Pacific market, we are just growing from strength to strength. And we're also looking at different ways that we're offering our exchange programs, what we're offering to our guests and owners. I didn't mention, but a lot of our properties have opportunities for our guests to have an experience. And I think for us, it's all about that experience and enhancing our owner engagement and our guest ownership, guest engagement throughout our resorts. So I think also the sustainability piece as well. So we're doing everything we can from a social way of making sure that we are keeping up with the trends and making sure we're doing it, having a great impact on the world around us. So a lot of our resorts don't have balloons because you can't recycle them and so on and so forth. Nong, do you have anything else to add? No. Okay. ไม่มีค่ะ Thank you. คุณลีลาตอบ I know you did some questions under the chat already, but let's go over them just in case there are still people who are interested and also are curious. What are some skills that you guys are looking for new employees that will leverage technology in the direction that they want to be, for example, like positions? And also, I know you mentioned tuition as well, which for me was very interesting. Indeed. So look, I always say skills we can teach you, attitude you can't. Obviously, there are certain professions that do require certain skills. And I did note down that, you know, we have positions anywhere in IT, finance, marketing, sales, resort operations, marketing, IT. So, you know, it's a full circle depending on what it is that you'd like. I think Bella from Agoda said it well. Just get your foot in the door. And it could just be, you know, getting in an entry-level role, whether it's sales or front desk or, you know, whatever the case may be, but just get in the door and then sort of develop yourself, because we also at Travel and Leisure like to hire within. I did mention about the tuition as well. So we do have subsidized education after your 9-month probation, or after your 9-month period. Your probation is 6 months. And obviously if it's in line with the work that, you know, if it's in line with where you want to go within the organization, then we will try our best to give you that subsidized education and see it through. Kanong, is there anything you would like to add? ของวินเดมนะคะในส่วนของคำถามนะคะก็คือประมาณว่าตำแหน่งใช่ไหมคะหมายถึงตำแหน่งที่เปิดใช่ไหมคะว่าจะสรรหาประมาณไหนอย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือมีแบบสกิลอะไรไหมคะที่น้องๆควรจะโชว์ให้ทางบริษัทดูว่าโอเคเรามีสกิลนี้นะที่เหมาะกับทางบริษัทจริงค่ะจริงๆแล้วเหมือนที่คุณไลลาบอกอะค่ะก็คือในส่วนของสกิลนะคะตัวเนี้ยเราสามารถมาพัฒนาได้เหมือนน้องจบใหม่นะคะ new graduate อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ welcome นะคะจริงๆไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์นะคะเราจะมีเทรนนิ่งแล้วก็จะมีพี่เลี้ยงนะคะแล้วก็มีทีมลีดเดอร์ที่จะมาเทรนนิ่งให้สมมุติถ้าเป็น member service อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น2 วีคสำหรับการเทรนนิ่งซึ่งการเทรนนิ่งก็อยากจะได้น้องที่พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยบางทีเทรนนิ่งของเราไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะเทรนนิ่งบางทีอาจจะอยู่เป็น overseas อยู่ฟิลิปปินส์นะคะเพื่อจะเทรนนิ่งให้ก่อนสมมุติ2 อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะเราถึงจะลงงานจริงนั่นแต่ว่าถ้ามีประสบการณ์ก็จะดีแต่ว่าถ้าไม่มีประสบการณ์นะคะก็ได้เหมือนกันค่ะรับค่ะแค่ที่สำคัญก็คือในส่วนของ attitude ต้องดีก่อนขอบคุณมากค่ะ The next question is what sets Travel and Leisure Co. apart as an employer in the travel industry, especially in terms of like employee development and career growth opportunities? I know you mentioned a lot about the different benefits that you guys have for employees, but are there anything that you guys want to highlight apart from that as well? I think it's rewarding and recognizing our top talent and
yeah, I think just what they do is they go above and beyond. And I put it down to that video for the President's Club. You know, I've worked for some really big organizations in my time, and I've never been rewarded this much for the work that I've done. And I think that's what sets us apart. We do, you know, our philosophy is that we lead with our heart. And it's really something that, you know, I've seen throughout the whole entire time that I've been with the organization for 3 years that it does that. So whether I'm dealing with people at the resort, if I'm dealing with corporate, I'm dealing with the call center, they all just have that attitude. And I think that's what sets them apart. And the benefits, I mean, we've got these amazing service awards that we get that you can use as dollars, I guess, and you can go out and you can earn money without even for just being who you are and turning up and being a great employee. So yeah, I think that's what sets us apart. Nong, do you think anything else? ในตัวนี้ก็คือเป็นเบเนฟิตนะคะที่เราเป็นไฮไลท์นะคะแต่จริงๆแล้วนะคะเหมือนที่คุณไลลาพูดนะคะในส่วนของอวอร์ดต่างๆเราก็จะไม่หยุดพัฒนานะคะถ้าสมมุติปีหน้านะคะมีอวอร์ดที่เราสามารถเข้าแข่งขันแล้วก็โปรโมทในส่วนของ Travel and Leisure Co ได้ก็ไม่หยุดค่ะก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆก็จะ get award more นะคุณไลลา do competition and get more award นะคะเพราะว่าเราเป็นในส่วนของVacation Club นะคะก็คืออาจจะแตกต่างจากทางโรงแรมนิดนึงนะคะก็คือนะคะบางทีบางรางวัลเขาให้เฉพาะโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ for the last couple of minutes we do have one more question in the chat so this person is currently from Australia and would love to work for Travel and Leisure. Can you share some tips or tricks to be able to join the company and also what you guys are hiring at the moment? Yeah, sure. So I've just popped into the chat our careers website. So if anyone is interested in applying for a position, this is the best way to start. At the moment, we've got a range of roles, just depending on where you want to work, whether it's in Australia or in Asia. But I think, as I mentioned, get your foot in the door. So we've got sales positions, sales consultants, we've got front desk, guest experience hosts, which are individuals who work seamlessly with the front desk, helping the check-in process. We've also got resort operations. We've got IT, finance roles. Yeah, I guess it depends. At the moment, we are a large organization, so it just depends on where you are and what it is that you're looking for. I mean, I hope that's helpful. Probably not, but I guess it depends on where you are and what it is that you want to do. Miss CV to put right now. Yeah, you can send your CV to me right now and I can have a Yes. look and guide You can schedule for on the the right interview. roles that you can apply for. But I think just if you start applying, then we do check that portal daily. So and obviously if you're applying for a role that isn't right for you, I still try and find a role that is suitable for you. So That's amazing. Yeah, so whether it's not my role, but I can help you navigate to a different department, then definitely try and sort of do that for you. Cool. And another thing I do want to iterate is that I know you guys mentioned attitude a lot, right? So skills are something that you guys are willing to teach and train all the hires. But at the same time, it's teamwork. It's like putting yourself out there is also really important for travel and leisure. Well, thank you so much for your session today. I had a lot of fun, and I'm sure everyone else from home also did as well. Travel and Leisure Co's booth will be in Hall 1 if you guys want to check them out. Thank you so much. Thank you. ขอบคุณค่ะ Bye. Thank you, everyone.